إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا، ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا مما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين. Dengar molek dok? Doh. Duduk situ dekat. Dengar dok tu noh? Dengar. Alhamdulillah. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan nikmatnya lah kita dapat sempurnakan segala amal-amal yang soleh, insya-Allah, dalam hidup kita, khasnya di pagi ni. Nah, kita bangun pagi-pagi dengan nikmat Tuhe saja. Nah, nikmat Tuhe sama ada mari kok mano pun semua datang daripada Allah. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mu segala puji dan segala syukur. Mudah-mudahan syukuran kita, dengan syukur kita, Allah tambah lagi nikmat-nikmatnya yang sangat banyak, melimpah ruah nikmat Tuhe ni. Nah, nikmat besar sekali adalah nikmat Islam. Kita alhamdulillah bangun pagi ni, nah, أصبحنا على فطرة الإسلام. Kita baru pagi-pagi ni atas semula jadi Islam dah. Nah, celak mato kita boleh Islam dah. فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Bangun pagi ni atas ugamo Islam dah. Bangun dengan kalimah ikhlas, kalimah la ilaha illallah. Bangun pagi ni dengan ugamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ugamo Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nasib baiknyo kito. Nah, tapi tu kato syukur pada sikitnyo ore syukur. Ramai tak syukur Tuhe dengan sebab nikmat Tuhe kito hari ni. Nah, celak mato jadi ore Islam dah ni. Nah, alhamdulillah. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Tak ado nikmat, tak ado bendo nak gi balah, nak gi bayar hargo nikmat ni. Nah. Ore lain duk cari ugamo deh, ore lain duk cari Tuhe, tak ado Tuhe. Bangun pagi tak ado Tuhe dio. Nah, bangun pagi tak ado, tahu ugamo kafir. Allah, tak napok kito kalu bangun pagi lagu tu, nah. Semoga Tuhe lah hidayah pada kito, anak cucu kito semuo dan kaum kito semuo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, ibu, satu lagi nikmat kito dapat terimo hari ni, kito akan bersama dengan ma'al Quran. Nah, dengan ayat kito nak ngaji dalam surah Al-Waqiah, iaitu ado lagi berapo ayat lagi tu? Surah ni ado sebanyak 96 dan hari ni kito masuk 75. Surah Waqiah ni, nah, 75, boleh jadi tak ado habih jugo lagi hari ni. Kito akan baco sekerat dulu, insya-Allah. Nah, iko ado tigo lagi po. Nah. 20 ayat lagi. Nah, 20 ayat lagi. Lebih kure deh. Kito nak Kita tafsir dio. Kito baco dulu sapa sekat mano? Sekat falaula. Sekat 87 dulu. Mai kito nok baco sapa sekat tu dulu. Nah, tak ado habih ayat lagi. Nah. Ha, tak ado habih surah lagi. Kito baco sapa tu pun meme caro atau nok tu, Tuhe nok sekat mano kito ni. Nah, nge izin nge ayat kito baco ni. 75 sapa di ayat 87 dulu hari ni, insya-Allah. Kito baco sekat tu dulu, insya-Allah deh. Mari kito baco ayatnyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي ترضاه. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ibu, kito buleh duk nge Quran. Nah, tak ado doh nasib baik kito ni. Nah, tando kato Tuhe saye kito. Salah satu tando kato Tuhe saye kito ialah kito selalu bersamo Al-Quran. Alhamdulillah. Nah, bilo kito duk nge Quran, kito berhubung nge Quran. Hati tu raso nok, tapi belai pado hari ni, nah, belai pado maso ni, tingga dio pulok. Deh, gitulah kito kecek doh minggu lepah ni, sa'ah, sa'ah. Deh, maso ni kito wak gak ni, maso tu wak gak tu, tapi duk berusaho takut maso-maso tu banyok denge hok lain. Deh, maso-maso tu banyok denge hok lain. Nah, kalu kito buleh nok wak ke mano, maso banyok denge Quran tu deh. Ha, maso banyok denge Quran, sapa lu tak napok deh. Ha, lagu mano Tuhe buat sahabat dio. Nah, 3 hari, apo doh, 3 hari khatam sekali Quran ni. Tak aji lagi lah hidup ni. Keno tera katik kito deh, wak jadi khatam sekali. 3 hari khatam tu deh. Tuo tak arok pulok. Tak senang hati tuo. Nah. Yo tuo nyakit lain pulok mari. Nah, ha, dah, ha. Ha, dah, dah. Ha, dah. Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Nah. Wi bene Quran nge nyakit. Lah ni nyakit buleh mari ปกครอง kito. Nah, mari kuk, apo dio panggil, mari menguasai diri kito. Sebab Quran tak ado duk diri kito. Sedangkan Nabi kato Quran ni sebagai syifa, Tuhe sendiri kato syifa. Nah, syifa, penyembuh penyakit, penyembuh penyakit. Oleh kerano mugo lain masuk tu. Nah, yo tak ado tepak berhenti, tepak Quran duduk. Sebab tu mugo ado ช่องว่าง dale hidup kito ni, dale bade kito ni, jadi mugo lain masuk. Nah, mugo lain kan penyakit tu. Nah, hok tu lah kito tahu kini. Nah, kito nok wak ke mano doh. Umi pun sendiri pun serupo duk kecek tu, duk lemoh nge diri sendiri jugo. Nah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, mujo ado majlis mace ni buleh mari peringat pado kito. Nah, kalu tak ado majlis gini, galik pesaing kito jugo. Nah, saing-saing kito ramai lagi duk galik nah, dah. اللهم اهدنا واهد أولادنا وذرياتنا وقومنا جميعا، ya Allah. Hidayahlah pado kami, hidayahlah pado anak cucu kami dan kaum kami semua, ya Allah, dengan Quran-Mu ini, ya Allah, bil Quran. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ibu, banyak perkara dah kita belajar daripada surah Waqiah ni. Nah, kita surah ni kecek hak akhirat dulu deh, kecek hak kiamat, kita tengok akhirat, gapo Allah, masya-Allah sungguh nah. Nah. Lepas tu, hari ni kita ngaji dah, tengok contoh pulok. Pisud, kata akhirat ada sungguh, nah. Tengok benda hok Tuhan jadi dah. Gapo hok jadi dah? Perkara Tuhan jadi kita boleh nampak dalil kata dah Tuhan kuasa, Tuhan boleh ambik kita gi tengok, gi buat kita semula di akhirat esok. Empat perkara baru ni. Satu, kejadian kita melalui pada air mani. Nah, yang keduanya, hak kayu, dari kita tanam tu. Lepas tu yang ketiga, air. Yang keempat, api. Nah, kita tengok semua benda tu, tapi tak tahu, tak pandai nak mikir, nah. Tak pandai mikir. Tengok, tengok, deh. Makan, makan. Tahu nak makan semua benda tu deh. Subhanallah, tak ada ilmu kita dah nak gi proses benda saat ni jadi satu fikiran pulok deh. Kan orang ada ilmu mata orang kafir, mari mai baca. Nah, satu orang Jipun masuk Islam dengan sebab satu ayat ya, baca Quran kita, satu ayat. Dah, cak kali dah kami nak royak. Tuhan nak wi hidayah ni dah satu ayat. Pas kita baca berapa kali khatam dah Quran ni. Dah. Berapa kali khatam dah Quran. Ayat mana kata hok mari จับใจ hati kita tu. Nah, mari sakut di hati kita. Ya kena tanya tiap kali-kali dah. Ayat mana kita rusuk ah, boleh mari rasa ingat lama dengan ayat ni. Tak aja tanya kita dah, tak aja tanya. Orang habis apa? Habis bisa kerana biasa. Baca semua. Dia tak ada rasa, tak ada rasa. Sebab apa? Sebab gitu ke tak? Sebab tu tak? Nah. Nah. ดื้อยา ใช่ไหม Dah, ha. Sebab kita baca tak reti pun. สาเหตุnya kita baca tak reti gatik satunya. Sebab สาเหตุแรก สาเหตุใหญ่ nah. Umi duk pati tadi diri sendirilah dah. Dah. Mau kita สาเหตุใหญ่ nah. Ya, dah สาเหตุใหญ่ hok tu. Lepas tu bo reti makna dah pun, ya Quran ni ada ความหมาย dia. Satu ayat pun ความหมาย banyak nah. ความหมาย dia banyak tafsir dia tu. Nah. Lepas tu orang nama Okuda, orang panggil Okuda dia, orang Jepun ni. Nah, orang นักวิทยาศาสตร์ lah dia tu dah. Dia gi baca satu ayat dalam Quran, dalam surah gapo memang dia, surah Hijr. Katanya, ayat daripada Muhammad kata, manusia Tuhan jadikan daripada tanah liat kering. Ha. Ayat so ni mari จับใจ dia, mari apa, sakut di hati dia, sapa dia muka วิทยาศาสตร์ dah. Kata manusia pada kita mi baca duk kecek ni pun tak reti lagi tu. Nah. Kata dia จับใจ ตรงไหน Tuhan nak hidayah dia betul mana ayat ni. Nah. Masuk Islam dengan sebab ayat ni, saya so ni. Nah, daripada ayat si beribu-ribu ayat surah Quran ni, nah, dalam Quran kita ni, ayat baca ayat ni, ya, mantap lewat ya อ่านกุรอานเรา ngai. Ya อ่านกุรอานเรา. Apa ya baca bukan baca tajuk kita ni, baca ความหมาย ya. Baca ความหมาย ya. Kita ni masa reti baca Arab, baca tajwid. Nah, ngaji tajwid tu puluh-puluh tahun. Saya habis ngaji tajwid. Nah, dah. Tak si reti makna Quran. Nah. Ya baca Quran kita, baca tajwid ni ada orang duk larang pula. Satu tu ustaz, nah, duk larang tak boleh baca surat pimpinan Ar-Rahman. Tak boleh baca makna. Allahu Akbar, dah lah tak buat. Dah lah tak tolong terjemah Quran wi kita. Nah, orang tolong terjemah dah pun dia duk larang orang. Sebab dia kata tak ada sebab nuzul, tak ada sebab baca tu, dia kata tak ada sebab-sebab nak adalah nuzul Quran tu. Apa ayat ni Tuhan mari? Apa ayat ni Tuhan mari? Ya memangnya Quran ni, dalam Quran tak ada sempurna sebab dia terjemah saja ya. Ya แปลความหมายเท่านั้นเอง Nah, bukan kata surat tafsir lagi ayat ni. Nah, sebab itulah mi kena duk bawa banyak-banyak betul mari ni. Nah, sebab dia, hok ni ambil makna dia, แค่เอาความหมาย dia. Nah, lepas tu kita mai tengok tafsir dalam buku lagi-lagi ni pula. Nah, banyak tafsir dia, beribu-ribu tafsir, puluh ribu tafsir Quran kita ni. Dah kita dah baca moh kita ni apa tafsir. Nah, dah suti pun tak habis. Nah, dah tak habis lagi. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah. Ha, tu lah bu, ada kerja dia, dia larang tak boleh baca Quran, tafsir Quran. Nah, belum-belum lama dah dia tuduh kata pimpinan Ar-Rahman buat te Malaysia ni. Dah orang gapo surat gapo dah menyuai ni. Daripada surat ni ada surat apa yang tak baca nah. Dah. Orang kita ni masya-Allah syaitan dia dah. Diterbitkan oleh Bahagian Hal Ehwal Islam, Jabatan Perdana Menteri, surat dia. Bahagian Hal Ehwal Islam. Hal Ehwal Islam datang เกี่ยวกับ gapo sosial? Pada กรมศาสนา macam eh? Tapi hok ni ศาสนา Islam dah dalam Malaysia tu dah. ศาสนา, lepas tu hal ehwal Islam disemak dan disahkan oleh Sahibul Fadilah Datuk Haji Muhammad Nur bin Haji Ibrahim. Ni orang Kelantan, tak silap Umi. Dah, Datuk Haji Muhammad Nur ni tak silap. Diterjemah serta diberi penjelasan oleh Syekh Abdullah bin Muhammad Basamih. Ha, ni Malaysia. Dah Malaysia. ไม่เกี่ยวข้อง sikit abuk dengan kita Thailand ni. Nah, alhamdulillah kita dapat faedah. Tapi ada orang hari ni mai duk lara tak suai baca tafsir apa dah Pimpinan Ar-Rahmah ni. Kerja dia. Nah, kerja gapo? Ustaz dah, bukan ustaz, bukan orang kampung, ustaz. Nah, Allahu Akbar, takutnya dunia akhir zaman dah. Kita baru nak belajar. Dia pun dah lari sekat jalan dah. Nah. Kerja apa dia? Nah. Alhamdulillah, ibu ayat ni kita akan baca semula. Nah, kita mai tengok tafsir dia. Lepas dah kita ngaji, Allah Taala bawa kepada kita หลักฐาน, apa panggil, tanda-tanda kebesaran Tuhan dengan makhluk-makhluk dia jadi atas dunia hari ni, dan kita duk guna sehari-hari, kita sendiri, khususnya kita sendiri, diri kita ni siapa jadi, nah, mari mana, dan pohon kayu tumbuh, tumbuh mapuh, tumbuh mapuh semua tu, siapa hidup, siapa yang mati, nah, dan air kita minum sedapnya minum, dah habis dah, hilang dahaga, mari mana, nah, semua tu, air, api, gapo semua tu, Tuhan jadi belaka. Tuhan kata, "Mu jadi ke aku jadi?" Tuhan tanya dah. Mu jadi ke Tuhan jadi? أأنتم أنشأتم. Nah, apa tu? أأنتم أنزلتموه, mu buat ko turun air mari, mu ko buat tubik hujan mari pada langit. Semua tu Tuhan duk kecek dengan kita โดยตรง dia panggil dah. Tak ada atas kecek benda kita ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิต kita dak. Quran ni เกี่ยวข้อง dengan, sangkut paut dengan hidup kita hari ye. Nah, hidup kita hari ye. Sayanya deh. Tu saya dak? Lo 40 tahun, 50 tahun umur aku deh. Kalu ku baca, kalu ku baca. Nah, kalu ku reti. Nah, kalu ku reti pun lama dah ku reti ni deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Tuhan tunjuk amal lagi kita ni boleh reti, dah reti. Nah. Allahu Akbar. Tuhan rahmat pada kami dan orang kampung kami, ya Allah. Hak mi duk rindu lah dengan ni, semoga Tuhan pakat doa deh, mi duk rindu pada saing-saing mi khasnya. Nah, masih lagi banyak abang tak reti. Nah, tak reti. Kita pun tak lagi ajar dia. ทั้งๆ เดียวเป็นเพื่อนเรา Dah, เพื่อนเรา. Nah, orang kampung kita, orang kampung-kampung lain lagi yang masih tak reti lagi. Tuhan hidayah pada kami dan hidayah pada kaum kami. Nah, izinlah pada kami, wilah peluang pada kami, ya Allah, untuk kami gi royak pada saing-saing kami. Nak balighu, nak menyapai, dah nak menyapai. Dia nak turut, saya turut. Lepas tu kerja lain pula, kerja Tuhan tu. Nah, yang penting kita tak ada ไม่ทำหน้าที่ของเรา ทั้งๆ kitaรู้เรื่องเยอะแล้ว ใช่ไหม Ngaji bertahun dah sekarang ni. Ana, ไปเรียนที่ไหนบ้าง Ngaji mana tek? Oh, banyak tu deh. Ha, deh. Ngaji banyak dah kita ni, banyak dah ilmu kita ni. Banyak ilmu ngak padu ngak orang tak reti tu deh. Ha, ngak saing-saing kita tak reti sikit abuk no, banyak lagi saing kita tak reti ni. Nah, insya-Allah dah pakat doa, ya Allah, tu hidayah pada kami, ya Allah. Dah. Tolonglah kami supaya kami nak menyapai kalam-Mu, ya Allah. Nah, alhamdulillah, insya-Allah, insya-Allah. Habislah. Nah, mari kita tengok baca hari ni. Nah. Ayat ni kita ngaji pula baru pula hari ni. Tajuk baru pula. Allah Subhanahu Wa Taala, lepas Tuhan royak ha kejadian Tuhan. Dalam ayat ni Tuhan supoh dalam ha dia royak ha gapo pula. Nah. Mula-mula sekali sebelum Tuhan nak kecek hal lain, nah, dari itu duk kecek ha kelebihan Quran. Nah, ha kelebihan Al-Quran. Masya-Allah. Tuhan duk tekan semua ha Quran ni. Nah, kena manusia duk suka kata Quran ni adalah hok Nabi buat sendiri ataupun hok Nabi, Quran ni bukan hok Nabi Muhammad kecek ambik pada Tuhan dak. Ya situ ya nak seru ya. Tak usah royak kata Quran mai pada Tuhan. Nampak kata Nabi Muhammad buat sendiri atau Muhammad ni belajar ke tukang sihir ko, belajar di tok nujung, tukang nengok ko gapo. Itulah pada tuduh-tuduhan yang dikenakan dan dilempar kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lama-lama dah tu. Nah, bab kena ngaji dengan Quran ni kena cedek, ทำใจให้กว้าง, ya, apa panggil, jangan sepik dada. Sebab kalau dengan Quran sepik-sepik dada ni, ya banyak uji, dah, banyak musuh Quran ni. Khasnya, dah. Tengok saat ni, mi duk hari dapat saat ni, dah. Kata Ustaz sendiri tu kecek tu. Ustaz sendiri, Allah, kalu mari dale rubak ustaz. Nah, mari dale rubak ado tok guru. Nah, kalu ore jahil kecek kito kato, oh, yo ore jahil. Nah, ore jahil. Kito raso, panggil, raso tak apolah sehinggo, nah, ni ustaz kecek. Nah, tok guru kecek pah ore kapung. Nah, apo yang dio pegang benar ustaz ni. Nah, ustaz kito moh kito kade ado bangko ni lebih ado nabi lagi. Nah, kalu tok guru dio kato apo, nabi kato gapo tak dengar doh. Nah, hok nabi kato hare cerak-cerak. Nah, cen gapo duk jadi ช่วง panggil เลือกตั้ง. Hanyo cerito doh lah, nah. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, kito kecek doh hari ni, kecek banyok sikit, musim dio, nah. Radu dio, nah. Tapi tu, ustaz mi bang ustaz ni ทุกคู่ lah nah. เพราะว่าบอก hadis ni. เพราะ nah, ustaz bawa royak hadis ni, ก็เลย ทุกคู่. Kato bo duk kecek hok tu banyok-banyok. Napok mati beragai tu. Oh, doh. Masya-Allah. Masya-Allah. Doh, tak takut Tuhe dio. Masya-Allah. Sungguh nah. Doh. Subhanallah. Kedebe tu panggil apo doh? Apo doh? Firaun. Firaun. Nah, subhanallah. Allahu akbar. Nah, hok Nabi royak cerak-cerak, ar-rasyi wal murtasyi finnar, sallallahu alaihi wasallam. Nah, ore bui rasuah, ore make terimo rasuah, tak kiro lah namo apo pun. Nah, yo buh namo banyok lah ni. Nah, namo ketek ubat minyok, apo doh? Buh minyok, buh gapo doh. Tapi sebenarnyo rasuah. Nah, finnar Nabi kato. Nabi kato lagu tu. Tibo-tibo tok guru kato sedekoh. Tok guru kato sedekoh ni mendengar tok guru. Nah, mugo kito yo nok hok dio nok. Apo kato pun dio tak serupo ngan hok dio nok, yo tak turut. Nah, sebenarnyo situ yo. Nah. Lepah tu Nabi kato, sapo mano ore nafsu dio buleh tunduk pado ajare ku, itulah tando kato dio berime. Nabi royak gapo, dio tak dengar nafsu dio, tapi dengar Nabi. Tu tando kato berime. Mato ime nok test ime dio panggil. Nah, nok cek kato ime ado tak ado dale tubuh kito. Cek kito buleh buat dok, buleh royak, buleh turut dok Nabi ajar tu. Ha, nafsu kito buleh tunduk dok? Kalu nafsu kito tak buleh tunduk dok, gitu lagi. Dok, Nabi royak sirat-sirat, dok, gitu, dok, cayo ang telok tu. Nah, ha, tu tando kato ime kito beragai. Nah, auzubillah min zalik. Nah, tu lah. Ha, ya Allah, banyok kijo kito ni lah. La haula wala quwwata illa billah. Banyok lagi, banyok lagi nok temu ni. Nah, maso depe ko banyok lagi ujie. Nah, ujie ugamo Nabi kato. Nah. Ha, tak lagi, tak masuk lagi. Habih lah masuk ayat ni lah. Alhamdulillah. Allah Subhanahu Wa Taala mula denge supoh ayat ni. Nah. Tuhe nok kecek hok Quran, Tuhe mula denge supoh dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Fala uqsimu. Fala uqsimu. Banyok Quran lagi kito temu ayat fala uqsimu. Fala uqsimu bisyafaq. Fala uqsimu bil khunnas. Nah, pagi ni baco di Islam Nara tadi, la uqsimu biyaumil qiyamah. Ha, kiamat. Nah, la uqsim. Fala uqsim. Nah, fala uqsim ni denge makno aku bersupoh. Nok tafsir bahaso Melayu kito, mako aku bersupoh. Uqsim tu supoh. Saban, deh, saban. Nah, fala ni kalu tengok makno, mako tidok. Tidok. La tu, nah. Mako aku, tapi sini kato fala ni buke la denge makno la ziyadah, la ไม่มีความหมาย, la buke tak มีความหมาย kato, buke tak la ความหมาย kato tidok dok. Nah, la denge maknonyo dale tafsir so lagi kato fala uqsimu ni, mako aku tak payoh bersupoh. ไม่ต้องสาบาน ไม่จำเป็นต้องสาบาน Nah, แปลว่าไม่จำเป็นต้องสาบาน doh, aku bersupoh lah jugo. Nah. Pehe dok tu? Kito nok ayat kato fala uqsim. Maknonyo Tuhe supoh ni, padahal Tuhe, ya Rabbul Alamin ke? Tuhe langit bumi, dio nok royak gapo keno supoh nok ke wik percayo. Allah tu sahabat kato Allah Rabbul, Tuhe Rabbul Alamin nok royak kito keno supoh nah. Nah, sahabat yo kecek lagu tu. Nah, yo dengar tu kecek lagu tu. Kito tak dok po ni, raso tak dok po ni. Nah. Ha, Tuhe tak payoh supoh pun kito cayo doh. Nah, yo kecek tak dok bohong doh. Nah. Tapi Tuhe nok royak gapo-gapo sekaro ni, nok royak nok wi sungguh. Tando kato Tuhe nok sungguh, nok takkid. Nah. Mako Tuhe royak denge supoh. Fala uqsimu. Maka aku bersumpah, atau maka aku tak payah bersumpah, tak usah bersumpah. Sumpah gapo? Tuhan sumpah dengan bimawaqi'in nujum, demi tempat-tempat dan masa-masa turunnya bahagian Al-Quran. Dalam tafsir kita ni, an-nujum dengan makna Al-Quran. Mawaqi'an nujum dengan makna Al-Quran. Nah, tapi makna sebenar sungguh lagi apa nujum ni? Bite. Nah, bite nujum. Wan najmi idza hawa. Nujum. Kalau kita panggil nujum-nujum tu. Kita panggil nujum-nujum tu. Ha, dah. Nujum, โหราศาสตร์ gapo dia, dia pada nujum. Kita tengok orang kafir duk wak tu dah. Dia nak tengok, dia nujum gak, dia tengok bite, dia bila bite tu duduk situ, go tu duduk situ, gapo, pah jadi go tu, jadi go ni. Nah, dak, nampak dak? Bukan baru tu, lama dah tu ilmu ni ni. Ilmu zaman jahiliyah lagi panggil. Nah, zaman belum Islam mari tu, puak dia duk kira dengan makhluk-makhluk. Ini makhluk Tuhan juga, dah. Tapi tak tahu, mugo tak ada Tuhan mugo. Nah. Ha, kita lah ni pun ada lagi tu. Nah, surat khabar dulu umi sendiri berakhir benar tu. Nah. Berakhir tengok ดวง dalam surat khabar dalam, ha, dah. Ha, dulu kita pada ada gapo. Siapa tu ada wahai tu? Nah. Ha, misal lah ikut nah nanti ni nah. Ha, lama kita tak ada, tak reti dah. Ha. Kita ไม่เชื่อ ใช่ tapi kita ชอบ ชอบฟัง dia royak gitu, gitu, gini. Tapi kita ไม่เชื่อ dah, kita เชื่อ Allah je lah, gitu. Tapi baca apa, ha? Nah, สนุก สนุก gitu dah. Kadang สนุก สนุก. Astagfirullahalazim. Nah. Ha. Tu. Ha, lawa เชื่อ lah. Dah. Ha, tu ada sungguh dah. Nujum sini maksudnya bite-bite. Nah, mak ya, reti dak tu? Masa tengok dak? Masa tengok dalam surah ni, baca dak? Nak genego ke? Nah. Tapi orang juga lapis kita, lapis dulu ni tak ada surat ni, dia tengok teh lubang hidung itu. Nah. Teh nyawa, teh lubang hidung nyawa lurah lek mana. Ada banyak macam-macam orang tengok nasib ni banyak macam. Nah, nujum-nujum nah. Ha, tapi sebenarnya hak nujum sungguh ni, nujum daripada bite ni lah dah. Ha, dah. Dia tengok go tu di go tu. Mau kita panggil gapo? Mau kita gapo zaman dulu mak je? Dia panggil orang tengok, kecek satu sikit nah. Ha, apa dah? Gapo ni panggil ni? Ha, ni hari ni beranak hari gapo, gapo, gapo tu. Ha, gapo? Ha, ha? Ha, gapo lah tak pandai panggil dah. Ha. Atau cara nak nujum. Tapi sebenarnya nujum sini, ha, kita tengok kelik pada sini dah. Nujum dengan maknanya bite asal mula. Kalau makna โดยตรงnya bintang. Dah, bintang-bintang. Sebab tu ความหมาย ayat ni tu ya ada song ikhtilaf ulama tafsir. Nah, bersalahan ulama tafsir kata mawaqi'an nujum tempat jatuh bite, tempat turun, masa-masa turunnya bite atau masa tu, tempat turunnya bahagian-bahagian Al-Quran. Ha, tu tengok tafsir dia. Nah, Al-Quran mana mawaqi' ni tempat-tempat turunnya, tempat jatuh. An-nujum bite. Nah, apa besarnya ulama, ada ulama royak kata nujum sini nujum bite, bite hok zahir ni. Nah, bite hok zahir. Bite ni ada tempat jatuh, tempat naik dia, tempat turun bite ni. Dah. Ha, dah. Ha, tu bite hok ทั่วไป dah. Ada tafsir kata nujum sini dengan makna Al-Quran. Bahagian Al-Quran. Nah. Kerana Lailatul Qadar tu, ha, tafsir dia nak baca hadis sikit. Nah. Subhanallah. Subhanallah. Pada malam Lailatul Qadar, Allah Taala buat turun Quran ni. Nah, Allah Taala buat turun Quran, ambil pada Lauh Mahfuz. Ambil pada Lauh Mahfuz satu jumlah lu dah. Satu jumlah sekaligus lu dah. Nah, satu Quran ni semua kita baca di Quran kita ni, satu jumlah tu buat turun ke langit dunia. Sama'ud dunya. Nah, kemudian malaikat safarah saat ni, malaikat haju bawa Quran saat ni buat dah wi kepada Jibril. Jibril tu bawa sini, lepas tu bagi pula มาแบ่ง แยก Quran saat ni pula pada bagi turun sikit-sikit 20 malam. Nah, isyrina lailah. Isyrina lailah, 20 hari ni, 20 malam ni, 20 malam mana? Malam akhirat ke, malam alam selagi ni ke, malam dunia. Nah, ha, tapi 20 male ni wi turun kepado Jibril, bok turun sikit-sikit pulok, becek-becek tu. Kemudie Jibril ambik hok 20 male sakni, gi becek-becek-becek hok 20 bahagie sakni bok ado kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi 20 tahun. Ha, doh. 20 คืน. Nah, hok malaikat bagi kepado Jibril sakni jadi 20 ปี. Wallahu alam. Wallahu alam. Hok ni tafsir dale hok tafsir kito baco ni. Ado satu pendapat ni Ibnu Abbas jugo royak. Nah. Ha, Ibnu Abbas jugo royak sini. Nah, wallahu alam. Katonyo Ibnu Abbas, ha, ni kato Ad-Dhahhak, نزل القرآن جملة من عند الله من اللوح المحفوظ. Nah, turunnyo Quran ini satu jumlah, satu guguh lalu doh. Nah, daripado sisi Allah, daripado Lauh Mahfuz kepado safaratil kirami, kiram al-katibin, kepado malaikat safarah kiram, malaikat hok bawok kitab Quran ni, nah, في السماء الدنيا, ke langit dunio. Nah, فنجمته السفرة على جبريل. Nah, gi bagi pado Jibril pulok, kepado 20 male. Nah, badan Jibril pulok gi bagi pulok kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dale maso 20 tahun. Wallahu alam. Ha, ni maknonyo an-nujum denge maknonyo, apo nge? Apo doh? Bahagie Quran. Bahagie Quran. Nah, wallahu alam. Ha, tu denge duo makno. Yang pentingnyo Al-Quran turun ado tepak dio, deh. Tepak Quran turun ni ado tepak dio. Nah, ado bahagie dio. Tuhe supoh wak apo ni, deh. Ha, Tuhe nok royak hal lain, Tuhe supoh denge tepak turunnyo Al-Quran. Nah, tepak turunnyo Al-Quran atau tepak turunnyo binte-binte pun buleh begitu jugo. Nah, kerano binte sungguh pun ado jugo turun. Nah, tepak binte jatuh sakni. Ha. Mako hok Tuhe nok supoh ni nok royak gapo? Nah, buleh Tuhe supoh ni kerano Tuhe nok royak, وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Dan sebenarnyo supoh hok Tuhe dok supoh ni adolah supoh yang besar kalu kamu tahunyo. لو تعلمون. Kalu mu tahu wak apo Tuhe supoh ni. Nah, kalu mu tahu denge sebab Tuhe nok supoh ni, mu raso, ake raso hebat. Nah, ake hebat, ake raso ยิ่งใหญ่. Azim. Nah, لو تعلمون عظيم, mu ake tahu raso hebatnyo denge supoh Tuhe ni. Nah, gapo hebat ni? إنه لقرآن كريم. Kerano hok Tuhe nok royak ni, lepah Tuhe supoh ni, hok Tuhe nok royaknyo ialah bahawo sungguhnyo yang dibacokan kepadamu, hai Muhammad, dan baco, Nabi Muhammad baco pado kito hari ni, sapa hari ni, ialah bukelah hok mu duk tuduh tu dok, seperti mu kato sihihnyo, nengoknyo, Quran ni adolah كهانة, apo panggil, tengok nasib gapo semuo tu, doh tok bomo panggil, tok bomo nengok. Nah, Muhammad ni Quran ni buke gapo, sihir. Nah, la ilaha illallah. Sapa lah ni buat ado mato sihir deh. Ha, kito biaso royak doh sini. Nah, katonyo, bo dengar kito ngaji Quran, ake raso sero denge Quran. Nah, sero raso tu nok turut Quran, mako itu dio kato sihir. Nah, waktu keno air. Tapi tok kato Quran sihir. Dio kato Quran keno make air. Nok wak air demo. Nah. Ha, nah, wak air. Make air bilo kito ni? Biaso ngajar di satu tepak. Nah, buleh ado koloh semuo tepak tu. Daripado koloh pak masjid kito ngajar. Yo, tepak kito keno koloh, keno air koloh. Allah, otok buruk panggil. Otok kito mikir ni. Nah, kito tok tahu kato Quran ni azim. Nah, Quran ni masuk dale hati bilo dio gi baiki hati kito tu. Nah, gi baiki hati kito. Waktu bimbe takut bilo Quran masuk dale hati kito, tibo-tibo hati kito takdok beruboh gapo, tok degil gapo tu, caro takut doh hati tu. Gano hati tu gap jadi gano tu. Nah, mati doh, bok. Nah, ha, hati mati tu. Yo ado tigo jenih hati kito. Hati mati, mati dulu lagi. Nah, ha, kerakung. Nah, hati mati. Atau hati tok mati lagi, tapi ado nyakit, marad. Nah, ado nyakit. Nyakit ni มีโอกาสเสีย มีโอกาสหาย Nah, ha. Lepah tu, hati yang ketigo, hati salim, hati sihat. Alhamdulillah, minto hati salim. Nah, ha, minto doa nok gano, minto hati salim. Ha, Allahumma, ha. Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Allah, tok ingat semuo doh. Ingat doh, tapi tok tahu mano nah. Ha, tu minto hati, yo. Yo, ha, tu minto gapo doh. Allahumma inni as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqa. Ya Allah, hok doa Nabi suruh baco sokmo tu, dale doa Allah. Dale doa mano tu, doa mano? Allahumma as'aluka tsabat, dale doa tu. Deh, Allahumma inni as'aluka tsabat. Nabi suruh baco sokmo doa ni. Deh, Nabi baco di sap sombat kito nak. Ha, wi duk kito sokmo doa ni. Oh, masya-Allah. Deh. Molek-molek aja Nabi. Hok cerak tu, hok Nabi cerak tu. Deh. Ha, jenih tigo hati, nah, tigo hati. Hati gapo mulo? Hati ore kafir tu. Hati mati qaswah. Nah, hati kerah. Nah, auzubillah min zalik. Ha, yang keduo hati ado penyakit. Auzubillah min zalik. Yang ketigo hati salim, hati sihat. Nah, hati sihat. Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Ya Allah, aku mintalah padamu hati yang sihat. Nah, hati sihat ni hati terimo Quran ni. Nah, kalu Quran mari hati terimo sudoh. Nah, tak ado oeh-oeh apo doh. Nah, insya-Allah, Allahummarzuqna qalban saliman wa lisanan sadiqan. Ya Allah. Nah. Hati selok, hati koma. Ha. Subhanallah. Allahu akbar. Tuhe lah hati, wi hati ke tue deh. Dio tue hati. Nah, dio tue kito. Nah. Kalu dio wi, alhamdulillah. Kalu dio tak wi, nak tak kan. Deh, tapi Allah takutlah tak wi kito deh. Sebab tu keno mitok sokmo tu deh, mitok. Nah, sapo nak doa sakni mek mano muko apo kak nah? Nah. Ha. Lah wirid ado jugok. Lah mustajab pun ado jugok. Nah, lah wirid pun ado semuo. Ya. Buko lah buko sak wirid deh, sak wirid semaye tu. Ha. Ya, ข้อ 7. Oh. ข้อ lah, lah. Ha, dak lebih lain. Muko 20 ado. 20 deh, ข้อ 12. 12. Sapo nak doa gi cari lah surat lah mustajab pun ado jugok. Lah surat wirid pun ado, aurad, surat aurad pun ado, muko 20. Nah, doa 12. Nah, hok Nabi suruh baco sokmo. Jadi sap sombat kito nah. Lah, jadi sako kito. Nah. Dale doa sakni ado mengandungi mitok hati sihat. Nah, mitok hati sihat. Mitok tene, mitok kejak dale ugamo kito. Nah, ha. Ingat belako doh tu. Ingat belako doh tu. Ha. Ya Allah. Royak doh lah, kito nok gapo keno mitok ngan Tuhe. Wa ma tasya'un illa an yasya Allah. Doh tidoklah hok mu nok sakni, melainke hok Tuhe nok gatik. Sebab tu doa samo kito, bilo kito rie ni kito ado doa sokmo. Sebab doa tu kito ขอความต้องการ ko Allah nge. Nah, ha, mitok ngan Tuhe nok gatik, hok kito nok sakni. Kalu kito nok sore, Tuhe tak ado nok, tak jadi. Nah. Allah, doh. Doh. Habih doh. La ilaha illallah. Habih doh. Mari kito baco lepah nak katuk majlih pah deh. Nanti baru bunyi okak kito baco majlih pah, kito katuk doa nan, insya-Allah. Nah. Habih doh, mari tengok lagi. Nah, lepah tu supo, Tuhe royak gapo? Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Hok Tuhe supo, Tuhe supo apo? Tuhe kato, sesungguh dan sebenarnya supo itu adalah supo yang besar kalu kamu tahunyo. Apo Tuhe supo ni? Kalu mu tahu. Makno kato manusio tak tahu lah. Nah, Tuhe supo apo ni? Nah. Kalu mu tahu Tuhe kato azim. Nah, mu ake hebat, mu ake hebat, raso hebat, raso besar. Nah. Ha. La ilaha illallah. Gapo dio hok Tuhe supo nok royak apo ni? Innahu laqur'anun karim. Supo demi supo, Tuhe supo sini. Nah, hok Tuhe nok royaknyo hebatnyo, hok Tuhe nok royak ni, iaitu nok royak kato, innahu, sesungguhnyo bendo hok Tuhe nok supo sakni, laqur'anun karim. Itu ialah Al-Quran yang mulio. Hok Nabi Muhammad dok baco ni ialah Quran. Buke sihir. Buke surat nujung, buke surat gapo dok. Quranun Karim. Kito namoke Quran Karim namo sini doh ni. Nah. Quran yang mulio, karim makno mulio. Mulio sini makno bendo baik. Ado belako lah Quran ni, ado molek-molek sajo lah Quran ni. Ya Allah. Nah. La ilaha illallah. Duk mano baik-baik ni? Kito tahu so yo baik. Pahalo. Nah. Halo, halo. Dah, dah. Ya. Innahu laqur'anun karim. Rumoh kito banyak kenyo tahu nok pahalo karo dale Quran ni. Nah. Tahu doh baik, mulia doh Quran ni, neh. Tapi tak tahu mulia di segi wak ama tu. Tak tahu mulia pahala tu, baca boleh pahala. Nyak tu ya kita, neh. Apa, นอกจากนั้น kita ไม่ care, mo kita ไม่ care. Ada? Mo kita tak cara, deh. Sebab tu hari ni, eh? ไม่สะใจ rasa kalau gitu deh. Hari ni บางคน ni dia kata baca Quran ni, baca pak tajwid kara ya. Bukan ngaji tafsir, bukan baca Quran, bukan ngaji Quran. Ha, deh. Mana panggil kuat, dia pehe salah, เข้าใจผิด nah, เข้าใจผิด. Sebab tu Quran ni biasa royak hok mudah kata Quran ni baca, nah, pehe, lepas tu ama dengan ama ayat Quran tu, mari baiki diri kita dengan Quran tu. Tazkiyah, tu panggil tazkiyah. Nah, tazkiyah makna ปรับปรุง diri kita dengan Quran tu. Nah, Quran ajar tu mano, ha, mari baiki diri kita. Nah, ha gapo gati. Nah, ha belaka. Nah, ha ชีวิต kita belaka, เกี่ยวข้อง dengan ชีวิต kita ni Quran duk royak belaka. Nah, duk mano dah. Ha, duk mano tu banyak lah dah, kena ngaji banyak dah. Ha, itulah Al-Quranul Karim. Tapi lah kerana manusia masa tu khasnya masa Quran turun ni manusia duk pelik lagi. Dah katanya Quran ni bukanlah, muka dia tak reti dah kata Quran ni. Royak belaka lah Quran ni. Royak hak อนาคต, royak อดีต, royak hak ปัจจุบัน. Dah. Lah Quran ni royak belaka. Nak gapo nak jadi masa depan hari kiamat tu. Nah, ada syurga, ada neraka, ada gapo. Quran royak tu. Nah. Ha, lepas tu royak อดีต kita mari mano kita. Nah, ปัจจุบัน kena wak gapo, kena wak gotu, goni, goni. Quran dia baca, dia dengar, dia pehe. Sebab tu dia kata Muhammad ni tok nujum. Nah, tok nujum mata royak, kuhanah mata royak benda hok akan jadi nu. Nah, arraf ni mata nujum benda hok อดีต nu. Hak อดีต nu, dia royak gak. Nah, hak Nabi tu, hak Nabi ni. Nabi ngaji manonyo? Hak tu dia kata Muhammad ni belajar dengan syaitan tu. Nah, tak jang kata belajar pada Tuhan. Nah, tak si kalau ngapak ambil Tuhan, apa jurus Nabi Muhammad pula. Ya ada apa lah ni, ada perangai tu. Tak si terima, ไม่ยอมรับความดีของคนอื่น Takut orang tu lebih dari dia. Perangai ni lama-lama dah. Nah, bukan zaman baru ni dok. Nah, yang baru kita nampak jelas dah. Ha, itulah Al-Quran. Innahu laqur'anun karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuhan hantar kita hari ni dak sapa gila kita nak ngaji. Karim yang sentiasa memberi ajaran dan pimpinan. Banyak ajaran apa, คำสั่งสอน pada ทางนำ pada kita. Tunjuk waktu, tunjuk waktu ni. Hak gapo kita nak reti, baca lah Quran. Nah, baca lah Quran. Nah. La ilaha illallah. Duk mano Quran ni? Eh? Duk mano? Fi kitabim maknun. Ya mari mula tu bukan mari ngan gini dak, tak serupa Nabi Musa. Nah, Nabi Musa tu mari boleh pikul lu dah. Mari ngan lauh kalu dah. Tulis di pape lu dah. Kalau Nabi kita mari turun di hati, pakat ngapa ni dulu. Nah, lama mana duk sini saja. Nabi mati dah tak ada tulis lagi. Nah, tulis dah masa Nabi tu, maaf. Nah, tulis dah masa Nabi tu, tapi nak pilih duk di, tak ada รวบรวม mai duk di satu เล่ม gini dak. Nah, mari รวบรวม mai semula jadi satu เล่ม ni. Ramai Nabi mati, lepas Nabi mati dah, masa Nabi, masa sahabat Usman bin Affan, katanya Umar. Lah, Usman hok tulis sungguhnya Usman. Nah, Usman, masa Usman. Siapa panggil Rasam Usmani, papan lain panggil Rasam Usman, tulisan Usmani. Nah, Quran kita ada dua, Quranul Majid, tulis tak serupa dengan Rasam Usmani ni. พิมพ์ tak serupa dengan hok Usmani. Nah, hok Al-Quranul Majid tu. Nah, kita baru kenal lah ni. Kita baru kenal lah ni. Sekat sikit timbul qiraati, timbul Quran ni, timbul tu ya, baru kenal ni. Nah, ha ni Quran Usmani, ha ni Quran Majid. Nah, dulu baca, mau kita nyak ke semua ngaji hok Quran Majid tu nah. Nah, macam pun ada pen gapo gok tak seh ngaji Usmani tu. Nah, sapa lah ni pun mula-mula tahu dak? Mula-mula kita bagi cek mushaf Quran Usmani, pakat tahap bucu dini sejik belaka, duk tamung sejik tak baca. Dia kata Quran salah. Nah, nu mati tak ada bertanda gapo lah, gapo ada tak ada tanda ada gapo tu. Nah, mari boleh kecek sini, mari kita gi อบรม. Siapa gi tak mari อบรม dengan Ustaz Zakaria di Naro mari. Dah. Tu. Lepas tu kita boleh ngaji buku dia tu. Nah, cara tulisan buku Mushaf Usmani tu, dia jahat tu lah cara tulis kerana tak boh tanda, apa tak boh tanda mati, apa hok ni boh tanda, panggil tanda tu tanda ni semua tu, dah kena ngaji semula lah tu. Nah. Mata yang pentingnya, Quran ni asal mulonyo deh, ore panggil duk masing-masing dale dado, kau sini dale dado sahabat-sahabat. Deh, lepah tu lepah doh sahabat tu mati, setengoh doh mati pere. Nah, mari timbul dale hati setengoh-setengoh sahabat tu takut bimbe, takut Quran hile. Lalu gi seno kato mari nok hipung ayat-ayat Quran semuo ni. Nah, hipung-hipung doh tu pun banyok kato dio lah. Nah, tak tulih, baco tak serupo. Hok ni baco kabir, hok ni baco kasir. Nah, kade-kade baco kabir, baco kasir, ado baco gitu, ado baco gini. Lepah tu wak satu lim untuk wak jadi sebagai pegange. Nah, lepah tu lah Usman kato, ambik hok ni so. Nah, lepah mari duk bice nge samo sahabat tu. Ambik hok ni so, pege hok ni so, hok lagi tu sapo duk sapo tu baka tu. Waktu Syiah kato, oh, puok baka Usman, baka Quran tu. Ha, deh, baka Quran tu sebenarnyo mari sini doh. Deh, kerano hok lain tu tidok ado mati, dio panggil mati. Nah, tidok ado persetujuan daripado Usman, daripado puok-puok sahabat ni, malulah untuk nok jago pado perselisihan ความแตกแยก dale umat Nabi Muhammad ni. Nah, mako pege tah Quran Usmani sajo. Nah, rasam Usmani. Ha tu sapa lah ni, nah. Tapi belum pado tu, Quran ni Tuhe jamin doh, kato في كتاب مكنون, dale kitab yang tersimpan, dale kitab yang cukup terpeliharo, terjago. Nah, mace mano dale ayat tu kato, apo doh? في لوح محفوظ. Nah, khasnyo في لوح محفوظ. Nah, Lauh Mahfuz tu duk atah langit nu. Nah, atah langit nu. Nah, pado sini, lepah tu Quran so 30 juz ni, Tuhe jago mano? Maknun dale hati tu. Nah. Maknun dale hati tu. Nah, subhanallah. Kalu dale kitab ni, nah, buleh jadi demo baka. Banyak mano Quran duk susuk, belum pado pere, lepah pere dunio ketigo, duo ni, nah. Di Cino tak leh baco Quran, di Rusia tak leh baco Quran. Di setengoh-setengoh negeri dale dunio ni tak leh baco Quran. Nah, nok ambik Quran bekelik kapung tu keno susuk Quran. ผิดกฎหมาย บางประเทศ Nah, โดยเฉพาะประเทศ hok ado ระบบคอมมิวนิสต์. Nah, baru baru timbul mereko tak perlu tahan ni ya. Nah, buleh baco Quran. Alhamdulillah. Nah, ha, deh, kito ni alhamdulillah Quran rumoh kito. Nah, ha, tu terjago, Tuhe jago, Tuhe jamin, Tuhe sendiri nok jamin Quran ni. Nah, في كتاب مكنون, dale kitab yang tersimpan, yang cukup terpeliharo, maknun, terjago. Nah. La ilaha illallah. Doh sapa hari ni, doh kitab Quran ni terjago dale dado, mahfuz dale jago, dale dado umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito apo surah dale dado kito? Deh. Apo surah dale Quran kito? Mi duk mikir pi hari mano kito tak panda. Mato tak leh tengok Quran, nok baco ke mano sebab tak ingat. Nah. Ha, deh. Kalu tak ingat ngapa Quran, tak leh baco doh lah, kito doh mato tak nampok. Lah ni buleh baco Quran ni. Nah, ha, mato nampok lagi. Nah, ha, kito kato buleh denga. Ha, buleh denga pulok, buleh ado denga. Deh, denga ni keno ado alat dio lah. Nah. Ha. Ore hok tahu Quran Allah, nah, mato tak nampok buleh baco Quran. Nah. Ha, telingo tak denga buleh denga, ngaja buleh Quran. Misal royak doh sini, nah. Mato tak nampok, telingo tak denga. Tapi bilo ore baco saloh, dio buleh tegur. La ilaha illallah, mukjizat Quran semuo ni deh. Ha, mukjizat Quran. Ha, في كتاب مكنون. Dale kitab yang terpeliharo, ya, tersimpan dale kitab yang cukup terpeliharo. Peliharo mano tu? Nah, peliharo mano? أي في كتاب عند الله, sisi Allah, mahfuz. Nah, dan terjago daripado bendo saloh, عن الباطل، عن التبديل والتغيير. Tak serupo kitab lain dok. Deh. Kitab lain, mace kitab Kristian, kitab Taurat, kitab Injil ni, tak ado doh apo perkaro doh bendo asli dale kitab dio tu. Nah, ถูก panggil apo doh? ถูกบิดเบือน ถูก kan? Ha, deh. Yo, gi bekih bih doh. Deh, gi tamboh-tamboh deh. Tapi kitab Quran sapa hari ni terjago. Nah, ha. Kato Imam Ibn Abbas kato duk jago, terjago dale Lauh Mahfuz. Nah, kato Mujahid, هو المصحف الذي بأيدينا. Iaitu kitab Quran duk tange kito hari ni. Nah. Itulah Quran. Alhamdulillah, alhamdulillah. Doh ore kafir benci pado Quran dio. Nah, bisoh jugok nok wi tak ado Quran ni. Nah. Kemudian apo lagi? Quran hok tu supoh ni. Apo? Nah, ado gapo dale Quran? Lalu Tuhe kato, لا يمسه إلا المطهرون. Oh, masya Allah. Ha ni sebabnyo kito keno ambik air semaye, keno ado gapo ni. Nah, ha. Quran ini Oleh kerano manusio maso tu dio kato Nabi Muhammad gi belajar denge syaite. Nabi Muhammad gi ilham pado syaite, syaite dok ajar dio. Mako Allah Subhanahu Wa Taala jawab kato, "La yamassuhu illal mutahharun." Qure yang ado hari ni, nah, sapa kito hari ni, nok mari pado Tuhe turun ke bumi, nah, turun bumi, turun langit, langit mai bumi kito ni, nah, la yamassuhu, tidok dapat menyentuhnyo. Nah, angin, katuk apo jugo ni. Tak apo, tak apolah. Nah, buat ini lah. La yamassuhu, tidak dapat disentuhnya. Yang tidak disentuhnya, sentuh Al-Quran saat ni, tak boleh jamuh. Tidak boleh jamuhnyo. Illa, melainkan boleh jamuh Quran ni, al-mutahharun, oleh makhluk-makhluk yang bersih suci, yang diakui di jamrat kato bersih suci. Sapo dio makhluk hok bersih suci ni? Ha ni, nah. Ha, nah. Katonyo makhluk bersih ni ialah makhluk, maksudnyo al-malaikat, wa humul malaikah. Nah, malaikat ni ialah al-mausufun bit taharah, yang disifatkan dengan bersih. Malaikat ni satu makhluk yang bersih. Nah, yang bersih pado gapo? Bersih pado syirik, bersih pado doso, bersih pado hadas. Tak ado malaikat ni. Nah, bersih belako dio. Syirik, amale syirik pun tak ado dio. Doso-doso gapo tak ado, hadas kecik besar tak ado. Nah, hadas besar ni ado haid nifas gapo tak ado dio. Nah, ha, hadas kecik pun tak ado. Nah, tak ado semaye, hadas kecik panggil dah. Hadas besar ni iaitu hadas junub, hadas nifas, hadas haid gapo tu hadas besar panggil nah. Adopun malaikat suci belako, mutahharun daripado semuo ni. Nah, ha, sebab tu kato al-mutahharun ni iaitu malaikat. Nah, makno kato hok tak leh jamuh malaikat, hok buleh jamuhnyo gapo? Malaikat yo. Mari mano ni hok malaikat ni? Iaitu nok ambik pado Tuhe, turun ke bumi ni. Ha, dah. Nok ambik Tuhe mari pado langit dunio, langit dunio mari pado Nabi Muhammad ni, keno malaikat yo. Nah, hamo telah syaite mari bowok. Syaite makhluk gapo syaite? Makhluk cemar, makhluk yang derhako pado Tuhe. Tu dalil kato, Tuhe kato, malaikat, Quran samo telah nok mari, nok apo, syaite nok bowok mari, nok jamuh pun tak leh dio. Nah, nok jamuh pun tak leh, sedekat pun tak leh. Itulah tafsir. Nah, katonyo dale ayat lain jugo kato, nah, syaite ni dio hamo telah dio nok mai, bowok Quran mai pado Nabi. Nah, ni nok jamuh tak leh. Bahkan kito ngaji dale surah Al-Jin apo? Surah Jin ingat lagi? Nah, surah Al-Jin, nah, samo telah nok bowok mari Nabi. Nah, Quran nok turun mari tu syaite keno sepok dale bele, keno lepah jauh dale bele. Nah, kito biaso royak dah ayat tu. Nah, ไม่เกี่ยวข้อง sikit abuk nge Quran kito ni. Nah, syaite tak ado ส่วน, tak ado เกี่ยวข้อง sikit abuk. Dio nok dengar pun tak leh. Kato hari Quran nok mari tu, nah, sekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nok mari tu, nah, Tuhe nok hantar wahyu pado Nabi, Tuhe apo, clear พื้นที่. Ha, langit bumi semuo ni tak leh naik. Malaikat, syaite-syaite tak leh naik ke langit. Hok tu kito ngaji dah dah. Malaikat, syaite-syaite nok naik langit tak leh, sapa dio pelik buat dio tu. Ingat lagi hadis tu? Nah, kato dio, puok dio pun pelik, kerano naik langit tak leh ni. Hok tu dio gi tanyo nok malaikat, apo dah? Tuo dio, Iblis. Nah, dio tanyo Iblis, buat apo ni nok naik langit tak leh, kito biaso duk naik, yo ado maqa'iduhum, tepat duduk dio, tepat canggung dio. Di bawoh langit tu ado tepat yo. Maqa'idu lis-sam' yo tu. Nah, tepat nok dio cari dengar lah, apo panggil, khabar langit, rahsio langit. Nah, puok syaite. Satu-satu kijo puok dio. Nah, ado setengoh puok syaite, jin syaite tu. Nah. Tapi dio naik tak leh. Bo nok naik tak leh, dio gi tanyo, gi duduk besar Iblis tuo dio. Katonyo, apo nok naik tak leh? Iblis pun ambik tanoh so. Masiung. Ha, yo teduk nu. Pak Nabi duk nu ko Mekoh nu. Ha, yo duk mano ko tu, kato duk mano ko tu syaite tu. Dah. Yo tu gi cari ko nu yo tu. Gi cari ko Mekoh nu. Ha, ko tu Nabi duk Mekoh. Pado satu kumpule jin gi tu tengok, dengar, boleh dengar satu puok ni, yo ramai puok dio, apo panggil, แยกกลุ่ม. Puok jin hok mulo-mulo masuk Isle nge Nabi, dio puok yo gi dengar Nabi baco Quran. Oh, dio kato sebab ni, dio kato nok buleh nok naik langit tok leh, dio kato bo sipo nok, afwan. Bo sipo nok naik langit keno bite jatuh. Keno tagur nge bite. Nah. Keno tagur nge bite. Nah, terpanoh nge bite. Nah, atau kito baco, sapo nok tahu selanjutnyo kito baco surah Al-Jin. Nah, surah Bismillah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Habih deh. Itu nak samo tu lah jin nak มีเกี่ยวข้อง denge Quran. Deh, bahkan dio pun keno เคลียร์พื้นที่, tak leh duk tepak tu Quran turun tu. Deh. La ilaha illallah. Tak leh beruboh sikit abuk. Bahkan dio nak denga pun tak leh. Samo tu lah nak jamoh, nak denga pun tak leh. Kan syaite dah denga Quran kan hancur dio. Bagi suroh gapo? Ayat apo? Ayat gapo? La. Suroh, ayat. Sebesar-besar ayat dale Quran. Gapo? Ayat Kursi. Nah, ayat Kursi. Nah, dah. Kalu syaite buat turun Quran, mesti dio buat turun ayat Kursi. Tapi ayat Kursi tak leh. Ayat denga dio. Nah, subhanallah. Yo kan hancur denga ayat Kursi saat ni. Nah, ayat denga kito baco pagi ni, tak masuk dekat pagi denge kito, apo pete hari. La ilaha illallah. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebab tu kito dak perhati ke tok bomoh dio baco ayat Quran, nah. Baco ayat Quran tok bomoh tu tu. Nah. Dio baco ayat peling-peling itu. Nah. Ha, baru ni mau tanyo. Nah. Ha. Bobek, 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 gapo namo tahu. Nah. Ha. Yo baco syaite, baco ayat syaite. Nah. Baco wi dio denge nak nipu-nipu gitu. Nah. La ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billah. Habih kat tu dah. La yamassuhu illal mutahharun. Quran tak ado buleh jamoh melainke makhluk yang bersih. Sebab tu al-mutahharun sini maksudnyo ore yang pado suci, iaitu malaikat. Nah, hak tu banyak tafsir. Ibnu Abbas riwayat kato, hok tak leh jamoh sungguhnyo, nah, antaro langit denge mari, di antaro Lauh Mahfuz denge sini ialah malaikat dan malaikat. Nah, buke manusio dok. Nah, tapi mari atah dunio ni dijamoh oleh ore kafir dan ore Majusi, ore munafik, jamoh belako. Nah, jamoh belako. Tapi bagi kito ore Isle doh ni, tak molek lah jamohnyo, tak ado cuci. Ha, hok tu Nabi pese pulo, Nabi kato kalu kito ore berime doh ni, dah, royak puak tu ni tak tahu, tak reti puak dio. Nah, sebab tu lamo-lamo doh Nabi pese ke maso dulu tu Nabi tak bawok Quran gi negeri ore kafir tu. Takut ore kafir dio wak mace-mace pado Quran kito tu. Dah tak hormat pado Quran. Itu satu, ado satu hadis tu. Nah, ado satu hadis tu. Nah. Ha, tapi lah ni dok dah lah. Nah. Quran kito dibubuh dale ni rato-rato. Dah. Puak dio baco Quran pulok lah ni. Dah, ore kafir baco Quran kito. Nah, ha, baco Quran kito. Wi tak leh baco bahaso Arab, dio baco bahaso dio tu. Nah, sapa dio buleh masuk Isle. Nah, ha, sebab tu Tuhe kato, Quran ni buleh baco belako. Nah, baco untuk ore reti. Liman sya'a minkum, liman sya'a dzakar. Sapa nok reti, ha, baco Quran. Nah, dah. Hari ni baco, Isle, kafir baco, reti dio. Masuk Isle. Banyok mano masuk Isle hari ni? Kok Europe, kok mano ni? Dah. Ha, Europe ni, sapa dio duk bimbe bena dah puak dio, puak itu dio pun. Dah, kato masuk Isle. Mugo puak kito dakwah pun nak bagi Quran. Dio nok baco, baco. Dio tak reti, tak reti baco, tak kato sapo. Allahu Akbar. Dah. Ha, tak tahu sapo puak dio. Nah, ha. Ado setengoh tu sapa masuk Isle denge sebab surat Quran atah kepalo yo. Tuhe, pen drama Tuhe, panggil lakon Tuhe. Dah, Tuhe nak wi hidayat sapo nyo wak lakon gitu yo. Dah. Ha. Tuhe hidayat pado kami, anok cucu kami, ya Allah. Dah. Kito duk baco nak hari sie male, dah. Tapi gi baco tepak ore mati. Gi baco tepak ore tak sir denga. Dah. Oh, tepak ore nak denga, tak nyo baco pulok dah. Ha, dah. Baco kok ore letih tu tak ado apo lah, nah. Ha, untuk kito dapat pahalo rahmat tu, dah. Tapi nak tu, suruh baco piyo, jange duk gaduh hok tu perkaro, dah. Ha, hok kito nak tu jadi ประเพณี gitu. Boh, ha, letih dah, letih. Tolong baco Quran, sayo baco Quran. Ha, cubo baco Quran. Nah, ha, mati dah dio tu, mati dah. Ha, dah. Mu baco Quran dah. La ilaha illallah. Tak pelik bunyi tu. Dah. Ha, dah. Kok dio hidup, ado gaduh denge Quran. Nah, tuo dio sendiri pun tak ado gaduh. Ha, tu kito nok situ, nak kato, jange duk gaduh ko mati, ko letih, dah. Ha, kerano ko letih, ko mati tu, tak ado nok Quran dah tu. Dah. Quran dio lah nok guno ke maso dio hidup. Nah, gapo tu suruh buat, gapo suruh, tengok kito baco dah surah Nur tu kan. Nah, surah Nur tu, Allahu Akbar. Nah, tu ado royak hal pakaie, hal hijab kito, hal go tu, hal masuk rumoh kito, adab masuk rumoh gapo. Dah. Surah Nur tu. Nah, nok masuk rumoh keno bagi sale, masuk bilik samo sendiri pun keno mitok izin gapo. Dah. Tak aku mati dah. Ada kan? Kito tak ado royak tu. Tapi tak nok jawab tak leh. Nah. Allahu Akbar. Subhanallah. Nah. La ilaha illallah. Subhanallah. Walaupun yo dengar, yo dengar. Nah, yo dengar. Tapi dengar pun buke tepak wak amal doh. Yo kerano Quran ni dengar, lepah tu keno sami'na wa ata'na. Deh. Kami dengar doh, kami nok taat, kami nok turut. Tu Quran. Nah, khasnyo. Ha tulah. Nah, lepah tu kito hormat ke dio. Bersih dan sebagainyo, hormat ke dio. Nah, sebab tu Nabi kato, wa alla yamassul Quran illa tahir. Janganlah pegang Quran melainkan ore bersih. Ha, alhamdulillah, tulah kito keno ambik air semaye. Nah. Bagi ore ado haid, ado nifas gapo tu. Nah, ore khasnyo, tapi khilaf ulama lah, fiqh dio khilaf lah, fiqh ni. Nah, ore tak jamuh Quran sungguh, ore mano? Nah, jamuh sini jamuh mushaf tu. Nah. Ha. Tapi kato hok tak leh jamuh tu, banyok ke kato ittifaq ulama kato tak leh jamuh. Nah, tak leh jamuh. Tapi kalu baco segi baco ni, ha, nah, yamassu denge makno jamuh, jamuh cap-cap ni. Atau yamassu denge makno baco. Nah, yamassu baco pun jamuh jugo. Sentuh jugo. Baco denge, sentuh denge baco denge lidoh kito doh. Denge makno pegang Quran, cap-cap Quran lu doh. Nah, mushaf ini. Ha, doh. Lepah tu di sini, bagi Imam Syafi'i, dio kato jamuh Quran, samo ado jamuh tange, jamuh baco, tak leh bagi dio. Doh, pendapat imam mazhab Syafi'i. Nah, adopun mazhab lain, mazhab lain kato jamuh Quran tu tak leh. Tapi baco buleh. Khasnyo kepado ore hok pandai doh, hok ado dale hati, makno ado dale hati tu. Ha, dio cupok wela campin, maso kito gi wak haji, gak gapo, nah. Ha, baco tu ado kato buleh, ado kato tak leh. Nah, tapi jamuh tu, jamuh tem-tem tu, cap-cap tem-tem tu, banyok ke ittifaq ulama kato tak leh jamuh. Ha, doh tak leh jamuh, wallahu a'lam. Nah, tu banyoklah ulama tu keno cari ngaji ha tu pulok lah doh. Tapi kalu kito nok wak amal hari ni, ha, tulah doh. Ha, atau tak leh jamuh Quran melainkan ore bersih ni ialah ayat Quran surah Al-Waqiah. Doh, doh hok khilaf katonyo ado buleh jamuh nge makno, tak leh jamuh nge baco atau jamuh nge sentuh lu doh. Nah, tapi hok ado kato pendapat ayat ni, jamuh tem-tem tu tak leh, kato ado jamuh nge baco ni buleh. Itu pun khas kepado, walaupun dio dale hadas. Walaupun dio dale hadas. Khasnyo hadas, hadas lain pado junub. Hadas besar tu bagi duo pulok ulama kato hadas besar tu. Hadas besar tak leh jamuhnyo, hadas pado junub sajo. Kerano kato tak leh jamuh tu sebab junub ni เวลาสั้น. เวลาสั้น, kito buleh wak sendiri. Nah, adopun hadas junub, hadas haid, hadas nifas ni, hok tu yo buke kito buleh wak sendiri dok. Nok cuci tak mano pun tak leh buat hok tu. Nah, sebab tu hok tu maso hadas haid, hadas nifas ni, hok ni buke Umi royak pendapat Umi, hok ni ulama sendiri doh royak tu. Nah, cumo Umi tak sebut namo hari ni. Doh. Ha, yang pentingnyo dale Islam kito ado gitulah pendapat dio. Nah, sapo nok pegang pendapat kato kito ado hadas hok maso tu, nah, hadas lain pado junub lah. Hadas besar lain pado junub. Nok baco Quran, kadar ado baco dale hati kito, baco dale azkar ko gapo semuo tu, tak jadi haram. Nah, wallahu a'lam. Nah. Ambik pado ayat ni belako. Nah, ambik pado ayat ni belako. Nah. Habih kato doh pado lah ayat tafsir tu doh. Yang pentingnyo ayat ni, al-mutahharun nge makno ore malaikat. Nah, malaikat, ore dok malaikat. Nah, ha, khasnyo mari pado langit, pado Tuhan, turun mai bumi pado Nabi Muhammad sendiri ialah malaikat, buke syaitan. Doh. Buke syaitan dok, samo telah syaitan nok ambik Quran, pegang Quran. Nah, nok dengar pun tak leh. Ha, tu ayat Quran jugo ado ayat tu. Nah. Mari mano Quran ni? Turun daripado mano Quran ni? Nah. Allah, alhamdulillah, kito tahu asal usul Quran ni. Tanzilum mir rabbil alamin. Quran hok kito dok baco ni mari mano? Piyo wak? Quran itu diturunkan dari Allah. Tanzil, turunnyo, min, daripado, Rabbi, Tuhan, al-alamin, Tuhan bagi sekalian alam. Nah, kito baco ayat ni dale surah Sajadah awak. Nah, Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fih mir rabbil alamin. Alhamdulillah. Allah, ado nok ayat kito ni deh. Bacolah kitab gapo pun tak samo kito baco kitab Quran. Dah. Ruponyo kito dapat Quran, buleh saing ngan Quran. Allahummarhamna bil Quran. Rahmatlah kami, anak cucu kami, kaum-kaum kami dengan Quran-Mu ini, ya Allah. Rezeki pada kami boleh bacanya pagi petang, ya Allah. Dengan cara-Mu reda, ya, dengan cara Mu reda, ya Allah. Tanzilum mir rabbil alamin. Diturunnya Al-Quran ini, tanzil makna turun. Dari Quran ini min, daripada Rabbil alamin. Tuhan Rabbul alamin. Kitab Tuhan ni. Nah, Masya Allah. Itulah Quran nak mari. Nah, itulah Quran. Tuhan nak royak Quran tu serupa. Itu Quran ni sangat mulia, sangat banyak kebaikan, sangat banyak ajaran dia dan pimpinan dia. Lepas tu terjaga daripada segala benda tak molek, benda salah. Nah, dan tak boleh jamah Quran ni melainkan makhluk yang bersih, itu malaikat khasnya, dan turun daripada Rabbul Alamin. Nak mari kita tu. Nah, hebatnya Quran nak mari kita tu. Nah, tengah jalan ni, mari, tengah mari dah ni terjaga, nak jamah dia bersih pula. Nah, tapi sayangnya bo turun mari dunia, apakah manusia, mana, buat besar dengan Quran ni? Eh? Adakah manusia ni heran dengan Quran ni? Bo mari atas dunia hari ni? Sayangnya Tuhan kata, "Afabihadzal hadits antum mudhinun." Tu wak tanyo, wak tanyo, "Afabihadzal hadits antum mudhinun?" Nah, Tuhan jagonya Quran ni, bersihnya, nak mari malaikat tu, malaikat bersih saja, mari pada Tuhan sendiri. La ilaha illallah. Tiba-tiba mari atas dunia, tu kata, "Patutkah kamu, hei golongan yang kufur ingkar?" Duk kecek ngan orang tokse ni. Nah, duk kecek ngan orang tokse. Nah, tokse ni banyak cara dah tokse ni. Nah, tokse cara dulu, tokse baca, tokse dengar, tokse pada. Ha, tu kafir dah lagu tu tu. Nah, Allah, perangai ni, perangai kafir tu. Tapi hari ni orang Islam kita ada perangai tu. Auzubillah min zalik. Nah, tak aji dengar Quran. Nah, duduk puluh-puluh tahun atas dunia ni tak aji baca Quran. Ya Allah. Dan setengah-setengah tu kita biasa dengar agak dah. Takutnya akak kita jadi kita sendiri. Tuhan selamat kami, ya Allah. Nah, mana baca dah duk po nak mula tu. Nah, baca Quran dah. Ada baca Quran dah. Nah, bo lepas dia tu nikah kahwin umur apa anak 20 tahun lebih, tak aji jamah Quran. 20 tahun tak aji jamah Quran. Puluh-puluh tahun tak aji jamah Quran. Deh, tak doli pada Quran. Ha ni mudhinun. Deh, tu kata patut ke hei golongan yang kufur ingkar bersikap bina tak bina terhadap keterangan-keterangan Al-Quran. Bina tak bina makna ไม่สนใจ Nama? Sesia gapo tu? Sesia gapo? Ba tengok dalam ayat 81. Eh? เย้ยหยัน. Nah, ejek-ejek. Nah, ejek-ejek wak tak peduli mano, wak tak pakai mano. Mudhinun, ไม่สนใจ Nah, sikap bina tak bina. Ambil Quran ni baca, baca apa ya nak rumoh. Baca Quran, piya nak ada hajat, nah, anak naik tahang, nah, pilih gak, pilih, bukan semua Quran, nah, anak gi pak tahang, anak apa nak, gapo gitu ya, nah, guna Quran, apa ni panggil, ประเพณี ke apa panggil, พิธีกรรม Satu-satu kerja perkara, bukan terbaca seumur เป็นชีวิตจิตใจ kita dak. Nah, baca dalam Quran, baca dalam semaya, baca pagi petang dak. Nah, baca Quran kita nak ambil baca ada kerana ada hajat kita. เพื่อผลประโยชน์ kita ya. Nah, la ilaha illallah. Bukan semata-mata nak dengar hak Tuhan kecek gapo tek hari ni. Tuhan royak apo tek hari ni. Nah, kita baca Quran, so baca tilawatul Quran ana al-lail wa atrafan nahar. Nah, hari pagi petang-petang. Ha, tu baca Quran. Tak usah baca, tak boleh baca, dengar. Nah, ha, tu duk boleh berlaku hari ni. Tapi kita hari ni Quran, pi ada kerja tu ya. Nah, pi ada hajat kita dengan Quran. Allah, malu Tuhan kita. Padahal Tuhan wi kita, orang panggil, tak ada, Tuhan wi gapo kita, kita minta gapo bilang dengan Tuhan. Nah, tapi Tuhan wi belaka kita hari ni. Tiba-tiba kita nak Tuhan lagi ni. Ha, tengok ada apa merayak gapo, ada gapo-gapo, baru nak baca kitab Quran. Baru nak dengar Tuhan kecek kita. Nah, ha, itulah mana. Dah kita masuk dalam mudhinun juga masuk erti lagu tu. Nah, wak bina tak bina, wak tak pakai. Nah, ha, nak baca tak apa, tak usah baca pun, tak ada rasa apa. Nah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, bersikap bina tak bina terhadap keterangan-keterangan Al-Quran ini. Tuhan ayat gapo dalam Quran ni, dengar tak dengar pun tak apa. Nah, sebab tu ayat mano kita baca mula sekali ayat Quran sulung tu. Nah, dia kata, kalla innal insana layatgha an ra'ahustaghna. Nah, Manusio lah tok soh mano denga Quran, sebab dio istighna, dio raso ado cukup doh. Nok apo ngaji apo lagi Quran? Nah. Mano piyo nu, piyo letih nu. Ha, gaduh. Nah, piyo letih, piyo tak rok, piyo dio susoh gapo, mulo dio suruh baco Yasin. Baco Yasin 10 kali doh. Oh, baco Yasin buleh 40 kali doh, baco Quran 40 kali doh. Ha, yo jak, tak ado jak. Dio susoh doh. Nah, nah. Ha. Allahu Akbar. 1000 rakaat. Ha, 1000 ore. Ha, ha, ha. Nok 1000 ore. Ha. Yo. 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 Yo, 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 yo. Yo, yo. Yo, yo. Nah. Yo, kito, ugamo Isle kito ni jadi ประเพณี. Tok jadi kato sunnah Nabi dok. Ikut sunnah Nabi dok. Nah, ha. Ha, tu lah tengok lagi deh. Afabihadzal haditsi antum mudhinun. Tuhe tanyo kito ayat ni. Nah, apo tu kato, apokoh kamu buat, Tuhe hebatnyo Quran ni nok turun mari, Tuhe jago gapo semuo nok jamoh keno makhluk yang bersih. Tibo-tibo bersapa kito atah dunio hari ni, muak tok paka, dio kato. Muak bino tok bino, muak nganyi-nganyi main ayat Quran. Nah. Jadi lagu mano? Mu tok terimo denge sebenar doh. Nah, tok terimo Quran denge sebenar, denge sebesar-besar Quran, sehebat-hebat, sebagaimano tu hebatnyo Quran azim ni. Nah. Jadi wak gano terimo Quran hari ni? Kito doh keno atah kito ni. Doh, umat kito jadi gini doh lah ni. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Iaitu tu kato mu wak tok paka Quran guano, iaitu dan kamu jadikan sikap perangai kamu mendustakan sebagai ganti bahagian dan nasib kamu menerima dan bersyukur akan ajarannya. Rezeki. Quran rezeki, rizqakum. Nah, Quran ni adalah rezeki hok Tuhe wi kok mung. Ha, hok tu kito baco. Tuhe wi hidup kito, kito ambik. Tuhe wi rezeki gela kito ambik. Nah, nyawo kito, kito ambik. Tapi Tuhe wi caro hidup Quran ni tok terimo. Quran adalah วิถีชีวิต. Ciwit kito ambik doh. Nah, rezeki kito ambik doh, ปัจจัยชีวิต kito ambik doh. Nah, tapi วิถีชีวิต tu tok ambik. Tuhe wi ciwit kito ambik doh. Nah, hidup kito lah ambik doh. Ambik doh, terimo dak lagi? Terimo lah ke doh ni ado ni. Nah, nah. Lepah tu ปัจจัยชีวิต, rezeki. Nah, nasi tepung ko tu semuo, duit gapo, rumoh, kereto gapo semuo ambik lagi. Ambik terimo teng-teng, nok lagi, nok sokmo banyok ado tu. Tapi Tuhe wi วิถีชีวิต Quran ni. Nok hidup lagu mano, nok wak gapo, nok gi mano keno, ha, gapo tu tok terimo. Mudhinun, muak tok paka. Lepah tu hok tu gi guno ikut dio lah. Bo tok reti วิถีชีวิต hok Quran ni, คัมภีร์ชีวิต dio panggil, คัมภีร์ชีวิต Quran ni. Nah, Quran ni mari, dio panggil gapo sore lagi panggil, katalog, katalog hidup. Kena dak katalog? คู่มือชีวิต. Nah, คู่มือชีวิต. Nah, pedome hidup. Quran adalah pedome hidup. Hidup, ha, wi bagi kito hidup. Keno hidup lah mu atah dunio ni. Lepah tu mu nok hidup ke mano, keno make, keno paka, keno tido, keno gapo tu. Ha, wi doh. Tapi caro nok hidup, mu tok ambik. Ya, mudhinun, mu terimo rezeki mu, ha, nok wi hidup lagu mano tu, mu tok terimo. Jadikan sebagai dio annakum tukadzibun, pakai bohong. Hok Quran ayat gapo pakai bohong. Ha, deh. Ha, ni lah hakikat umat kito hari ni. Deh, dan kito meme takut kito duduk dale tu katik. Deh. Gapo kau kato hok Quran duk ajar kito tukadzibun. Kito tok terimo, kito pakai bohong, kito tolok. Ha, itulah hari ni Tuhe kato. Sedangkan tu mari Quran tu Allah hebatnyo doh, Tuhe jago habih langit bumi. Nah, pilih malaikat-malaikat pado malaikat ni bawo Quran mari. Nah, ha, buke sebarang malaikat nok bawo Quran mari pado kito, tapi mau turun mari Quran atah dunio ni, kito wak mudhinun, wak tok paka. Ado, wak nganyi-nganyi main, nok baco tok apo, tok soh baco pun tok apo, Allah, kito doh ni. Nah, ha, dan kamu jadikan rezekimu, rezeki sini adalah syukrikum, syukur. Ado setengoh ulamo kato rezeki adalah syukur. Nah, sepatutnyo syukur mu terimo denge molek dok, denge syukur, denge terimo kasih Tuhe dok. Bahkan mu terimo Quran denge tukadzibun, denge pakai bohong. Petisik. Nah, tok soh denga, tok soh tengok, tok soh baco, tok soh pehe. Nah, hari nok baco doh hari ni, banyok pakat nok baco belako, pehe belako doh hari ni. Nah, Nok baco tajwid gak lo, nok ngaji tajwid nah. Takdok maroh doh, tapi dio kato jange ngaji tajwid sajo. Nah, jange baco tajwid sajo. Nah, baco tajwid tu keno reti kato. Nah, alhamdulillah. Ha, tulah kijo kito denge Quran hari ni. Hari ni nok baco hok tu ni, atau wi kito beraso kebesare Al-Quran. Nah, alhamdulillah baso belako doh. Nah, keramak belako doh, sapo make air Quran doh. Nah, baka-baka Quran make air doh. Kito beraso kebesare lagu tu. Nah, beraso besa lagu tu. Buke besa nge turuk dok. Nah, sebenarnyo hebat Quran ni ialah turuk Quran tu. Baco doh, lepah tu pehe doh. Kalu baco tu turuk doh, kito denga, baco tu buleh pahalo, denga buleh pahalo. Nah, bagaimano kito wak amal denge hok tu karomah tu. Keramak-keramak tu denge amal tu pulok. Nah, denge amal tu pulok. Ya Allah, ya Rabbi. Hok tulah sajo hok kito baco ni. Nah, tu ake samo lagi kito nge ayat sebelumnyo, sakut pauk nge mati jugok. Sakut pauk mati jugok ayat ni. Nah, kito ake sambung semulo biiznillah, insya-Allah. Hok tu doh dulu. Hari ni kito mitok nge Tuhe. Lepah kito pehe doh kato Quran ni hebatnyo, azim. Nah, azim Tuhe hata Quran pado kito. Alhamdulillah tertimo denge sepenuh-penuhnyo. Nah, tertimo denge ime. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Wahai Tuhe kami, kami berime doh denge apo yang Kau turunke pado Nabi-Mu. Nah, iaitu kitab Al-Quran. Dan kami percayo doh pado Rasul, kami ikut doh Rasul-Mu, ya Allah. فاكتبنا مع الشاهدين. Tulih, catatlah namo kami bersamonyo ore-ore nok saksi, ya Allah. Dan kito baco lagi waktu nok tido. Biaso sebut doh ayat ni. Nah, sapo baco doa ni waktu nok tido, Nabi sallallahu alaihi wasallam kato buleh, kalu mati lah tu mati buleh. Sapo ado surat ni? Ado soning doh hari ni. Doh. Ni สุดท้าย doh. Nah. Buko muko 125. Munasabah kito kecek hari ni, doa kito mitok nok ngaku depe Tuhe denge ayat ni doh. Waktu kito nok tido. เปิดหน้า 125. Dak lah, muko surat tu kat mano? Lah, dak ado. اللهم إني أسلمت نفسي إليك. Ha tu doa nok tido. Nah, ربنا آمنا بما أنزلت tu baco sokmo doh, tu doh lepah semaye. Kito ngaku Tuhe kato kami berime pado kitab-Mu ya Allah. Berime nok ikut Rasul-Mu. Ha, Nabi suruh baco lah waktu tido pulok. 125. Muko หน้า 25. Surat apo doh surat ni kito tengok หน้า 125. Nah. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. Baco siye sikit. Pelek pun tak apo doh. ข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพระองค์มอบตัวข้าพระองค์แก่พระองค์แล้ว และข้าพระองค์ได้ผินหน้าของข้าพระองค์ยังพระองค์ และข้าพระองค์ขอมอบกิจการงานของข้าพระองค์แด่พระองค์ และข้าพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์ด้วยความปรารถนาและความยำเกรงต่อพระองค์ ไม่มีที่พึ่งและไม่มีที่รอดพ้นใดๆ จากพระองค์ นอกจากจะต้องกลับไปหาพระองค์ ข้าพระองค์ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมา และศรัทธาต่อนบีของพระองค์ที่พระองค์ส่งมา Ni doa kito baco nok tido, Nabi suruh baco. Nah. Baco wi doh. Bagi doh paduk mano. Nah, sapo amal doh, alhamdulillah. Sapo tok amal lagi belajar. Nah, bagi doh duk mano lah tu. Nah. Sapo nok belajar doa ni, kalu ado buk ni, kito tengok baco buk ni. Nah, ha. หน้า 125. Buleh mati, kalu mati tu mati syahid. Doa ni. Nah. Mati syahid. Nah, buleh kelebihe mati syahid. Masya-Allah, baco doa sat ni. Dari doa sat ni kito nok ngaku nge Tuhe. Ngaku gapo? Satunyo kito ngaku seroh diri ke Tuhe, lepah tu ngaku, aku ngaku, aku berime doh pado kitab Mu hata mari ya Allah, dan kepado Nabi Mu hata mari ni. Ha, tu kito ngaku dale doa ni. Nah, dan salah satunyo, hok kito baco dale doa tadi, ربنا آمنا بما أنزلت, nok royak kato kito berime doh kitab Quran. Nah, ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول, dan kami ikut doh Rasul. فاكتبنا مع الشاهدين, maka catatlah namo kami bersamo ore nanti naik saksi, ya Allah. Ha, itulah kito belajar hari ni, ibu. Apo sajo sikit sebanyok kito belajar daripado ayat kito belajar ni, Tuhelah buko hati kito dan hidayah pado kito dapat ikut hok kito belajar hari ni. Insya-Allah. Lepah pado ni kito tok soh wak main-main denge Quran. Seruknyo ayat ni kito nok tok soh main-main denge Quran. Nah, Tokse mudhinun. Tokse wak nok baco, tokse baco pun tak apo. Wi ado, wi ชีวิต, wi Quran ni wi jadi กิจวัตรประจำวัน kito. Dale sehari ni wi ado Quran kito ngan dale dado, dale baco kito, dale hidup kito. Nah, dale jadual ตาราง hidup kito sehari tu, wi ado jugo. Nah, dan samo ado baco luar semaye atau duo di dale semaye. Nah, habih kat tu deh. Wallahu a'lam. Kito sambung lagi bismillah insya-Allah. Nah, mari kito katuk majlis kito ngan baco doa sadi. Allahumma, doa gapo tadi? Allahumma inni as'aluka sabat. Mito มั่นคง dale kijo ugamo kito ni. Nah, mito Tuhe doa ni Nabi atas baco sokmo jadi ทรัพย์สมบัติ kito tu. Nah, jadi harto kito nah. Ha. Nah, apo nah? Najis dale aurat. Nah. Dale mustajab kito, dale muko 36. 36. Nah, 36 dale mustajab. Nah. Nah. 60 บาท ni. Ha. Temula ngan Fatihah, lepah tu selawat, kemudie baco satu Nas lu doh deh. Nas 36 ni kito baco semuo lu doh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر، وأسألك عزيمة الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأسألك من خير ما تعلم، وأستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.